Poštovani građani, mimo ovog skupa, poštovani radnici, borci, omladino Srbije i svi koji ste patriotski nastrojeni, želim da iskažem kako lično nezadovoljstvo, a nadam se i većine vas ovde prisutnih u vezi migrantske krize. Pre samo mesec dana govorio sam o mogućnostima naseljavanja istih po Srbiji. Migrantska kriza koja je eskalirala pre samo 10 dana u Grčkoj je samo početak iste. Naša grčka braća se bore svom snagom u odbrani pravoslavlja. Opšte poznato je da se u Grčkoj nalazi i Sveta Gora, jedina monaška republika pravoslavlja na svetu i veliki bedem za odbranu istog. Zbivanja koja se dešavaju svakog dana nas zabrinjavaju. Otvaranjem granice od strane Turske, imigranti su dobili vetar u leđa, ne biravši sredstva kako će ući na tlu Evropske unije i Grčke uz grubu povredu granica. Vrše nasilje nad grčkom policijom i vojskom. Zbog dešavanja na tursko-grčkoj granici i sve učestalih napada imigranata na naše građane, a pre neki dan bilo je i napada na policiju, mi kao građani Srbije smo u obavezi da javno, a ovde preko protesta, upozorimo vlast da čuva naše granice i čuva bezbednost građana, ne puštajući ilegalno i bez validnih isprava nikog ko bi povredio naša dvorišta i domove. Hoćemo li ih naseljavati? Jesmo li da nam država otme dedovinu i podaje migrantima? Ja moju dedovinu ne dam, braćo i sestre. A vi, draga braćo i sestre, aktuelna vlast reče kako će nam migranti podići natalitet, ali sa kim? Koliko vidim, a i svi vidite, oni nisu poveli svoje žene. Ja nemam ćerku za njih, a da li vi, braćo i sestre, imate ćerku za ISIS ratnike? Vlada Srbije donese zakon od 1. marta o zapošljavanju stranaca, to jest migranata, i poslodavac će imati oslobađanje poreza od 70%, pa su tako građani Srbije stavljeni i u podređeni položaj, gde su i diskriminisani u prvenstvu zapošljavanja. Mi iz Srbije nemamo kuda, mi rezervnu domovinu nemamo. Ovu koju imamo ostala nam je od predaka, moramo je čuvati, braniti i tako sačuvanu ostavimo je našim potomcima. Kako radili, tako nam Bog pomogao. Živeli srpski ratni veterani, živeo srpski narod, živela Srbija.